Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi opo a bigi konferensi di den e kari Suriname Oil and Gas Summit and Expedition 2024. Na a opo fu a konferensi disi presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a prenspari fu luku fu kobroiki ala sma nanga ala krakti di unu srefi abi dya ini a kondre te a oli nanga gas tori o bigin e drai. Disi sa mu sorgu taki u abi ala wini di u kan wini na ini a oli nanga gas tori di de fu kon. A konferensi disi opo tu den wroko di don na wi baka. Presidenti Chandrika Persat Santokhi meki kondre sabi fa a e denki abra seti oli nanga gas tori kon a no fu wan langa pisten ma efu a kan fu tego. Disi a du a tapu a konferensi di den e kari Suriname Gas and Oil Summit and Expedition 2024. Presidenti Chandrika Persat Santokhi poti en marki fu namku tapu wroko krin meki ala sma si san e psa, ferantwortu, owktu wroko makandra nanga grontapu prenspari ini a tori disi. A orga di u sabi moro bun leki OKB wroko anu fu Sranan e waki ala fasi taki den teri sten den kondee mu waka bun. Tu den wroko di psa de a orga disi hori wan info dei fu info a libi makandra san na a wroko di a prenspari orga wroko anu disi e du. Owktu den gi info abra fa ala sani waka te nanga now, ala wroko di du te nanga now, nanga fa a pasi sa waka go moro fara fu go miti den teri sten den kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.